2000 дыккӕгӕм азы онг Мӕздӕджы районы райрӕзтӕн рахай кӕндзысты 6 миллиард соммӕ ввахс. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы экономикон райрӕзты министрадӕй. Ныхас ыл кодтой нӕ республикӕйы хицауады радон ӕмбырды. Афтӕмӕй федералон бюджеты фӕрӕзтӕ уыдзысты 4 миллиард ӕмӕ 957 милуан сомы, республиконӕй та 822 милуан соммӕ ввахс. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ хардзгонд ӕрцӕудзысты социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объектты бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытыл. Уыимӕ ма банывыл кӕндзысты хъӕуты ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ хӕдзары кӕртытӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ аразын райдыдтой 2017-ӕй 2019 азмӕ. Ног гӕххӕттыл ныр бакуыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Мӕздӕджы район у республикӕйы ӕппӕты дӕрддзӕфдӕр район. Фӕндӕгтӕ дзы бирӕ азты дӕргъы сты цалцӕггӕнинаг. Хъӕуы дзы, хъӕуы дзы саразын дондзӕуӕн ӕмӕ донахсӕн системӕтӕ цӕрджыты пайдайӕн. Мӕздӕджы районы садзынц мӕнӕу, хъӕбӕрхор, рапс, ӕгъатыр ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ хъӕууонхӕдзарадон зайӕгойтӕ. Цӕрынц дзы 66 000 адӕймагӕй фылдӕр.